Амалхъомдзинады рӕзты архайдзысты фӕсивӕд дӕр. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд проект. Йӕ фӕлгӕты амалхъом адӕймаг суӕвын кӕй фӕнды, уыцы ӕрыгӕтты ахуыр кӕндзысты дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Амондзысты сын, Мӕскуыйы университеты Синергия-йы фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ чи ацыд, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Экономикон рӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нӕ республикӕйы амалхъомадмӕ бахизыны хъӕппӕрис фылдӕр разыны фӕсивӕдмӕ. Национ программӕйы фӕрцы ацы хъуыддаг фӕнд кӕнынц апарахат кӕнын. Проект райдайдзӕн дӕсӕм октябры. Фыццаг уал фӕнд кӕнынц бизнесы бындурӕвӕрӕг зонындзинӕдтӕ скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты райдайын амонын. Уыдзӕн форум, йӕ архайджытӕн анкетировани кӕм сараздзысты, ахӕм. Афтӕмӕй рабӕрӕг кӕндзысты амалхъомадмӕ хуыздӕр чи ӕркӕсы ӕмӕ уыцы куыстмӕ тынгдӕр чи тырны, уыдоны. Стӕй сын сараздзысты практикон куыстытӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Уым фӕсивӕд кусдзысты сӕ бизнес-плантыл. Сӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдиса, уыдонӕн баххуыс кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уый тыххӕй национ проектӕн рахай кӕндзысты 5000 сомӕй фылдӕр.